Mama Fetumani, bendinesifo sandiqala ngo-2018 ngoJanuwari ngethu. Ndayitsiba le nto egeyithini kwam ndingena sivela kwi-New Year, sabuya ngethu. Ndangakwazi kwakwenza nto, ndafama zantsi kubuhlungu, i-spinal cord esi ingathi siyophulwa. Besendiphila ngoogqirha oko. Ngoku apha epasikeni ndeza ngoLwesine ndazoklina, siklina izitulo apha. Ebusuku ndothuka ngabothu, heyi, andikwazi uguquka, andikwazi ukuthini. Khange ndiyiathende ipasika bazalwane yonke yade yaphela, ndihlele endlini ndiyathuthunjelwa. Into na ndizixele uba ndiyitu kwagqirha, ndimane ndizirabha nge-dangerous oil. Ndeza kwicawe elandela eyepasika. NgoLwesibini lo uphelileyo wandibona utata ndihleli phaa esitulweni, wathi makubizwe laa mama. Ndabe elo xesha ndiqonda andizazi ndizawuphakama njani ngoku apho kugoduka. Mama lo nxiba into purple phaa nento emnyama nento blue phezulu. Yes, phaa. Yes. No khondinga dinga hambana. Sanayo. Ndiwenyuke. The name of Jesus. Egameni. I set you free from every calamity. Khulula kuyo yonke imbulaleko. Zeminyaka. Of years. Put oil of possibilities. Fake i-oil ye-possibilities. Nyhani utata undithandazele wandigalela ioyile. Khange ndiye kwagqirha, ugqirha wam iye yangutata. Ndibonga amandla katata bazalwane, ndiphilile ngoku. Akho kwanto ithuthumbayo apha kum noba ndingathi kumandi nje. Haleluya.